Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog Hmoob Tub Hluas qhia ntawv Hmoob. Zoo siab rov los ntsib sawv daws ntawm no. Hnub no peb los kawm ntawv Hmoob cov suab nta. Ntawv Hmoob cov suab nta tag nrho muaj 14 tus. Muab hais los mas suab nta yuav yooj yim xyaum tshaj. Muab piv rau cov es suab niam los yog suab tsim, suab nta nws yooj yim lawm ntau. Tej zaj lus taug kab ces yog sib koom ib lub suab nta, xws li hais tias tej paj huam, kwv txhiaj, zaj tshoob, txiv xaiv, nws twb yog koom ib lub suab nta tom qab es thaum nws xaus ces yus nyeem nws kuj taug kab zoo mloog heev. Cov suab nta tag nrho muaj 14 tug li hauv qab no. Ua ntej tshaj plaws kuv los nyeem ib lwm rau peb sawv daws mloog ua ntej mam li mus txhais tom qab. Xws li tias a, aa, ai, au, aw, e, eej, i, ia, o, oo, u, ua, w. Tom qab no peb yuav los txhais qhia cov suab nta ib tug ib tug li kom sawv daws mloog tau meej thiab kom to taub. Peb los xyuas lub ua ntej tshaj plaws no. Nws nyeem hais tias a, av, co ab cab, do ab dab, fo ab fab, ko ab kab. Lub no nws kuj xws lub thib ib thiab tab sis nws ho ib nyuag txawv me me. Peb lus Hmoob Dawb kuj tsis tshua hais pes tsawg tab sis lus Hmoob Lees thiab lus Hmoob Nruab lawv hais ntau yom. Lub no peb los xyaum ua ke hais tias a, a, kom nws lub suab nroo ntawm qhov ntswg tuaj, a, a, co ab caab, do ab daab, fo ab fab, ko ab kaab. Ntxiv mus no, ai, ai, co aib caij, do aib daib, fo aib faib, ho ai hais, au, au, co au cau, do au dau, fo au fau, ko au kau, aw, aw, co awv cawv, do awb dawb, ho awb hawb, ko awb kawb, e, e, co ev cev, do eb deb, fo ev fev, ko ev kev, ee, ee, co eev ceev, do eev deev, fo eev feev, ko eev keev, i, i, co i ci, do ib dib, lo ib lib, ko ib kib, ia, ia, co iab ciab, do iav diav, lo iab liab, ko iab kiab, o, o, co o co, do o do, lo o lo, ko o ko, oo, oo, co oob coob, do oos doog, fo oos foom, ko oob koob, u, u, co u cug, do ub dub, lo ub lub, ko ub kub, ua, ua, co ua cua, do uab duab, lo uam luam, ko ua kua, w, w, co w cw, lo wj lwj, fo wj fwj, ko wj kwj. Peb nyeem cov suab nta los li no xwb. Ntawm no peb rov tig saib cov suab nta tag nrho. Kuv yuav muab nyeem ib lub suab nta thiab piv txwv ua ib lub ntawv kom peb mloog tau meej thiab yooj yim to taub nkag siab zoo. Li ntawm no peb los saib ua ke tag nrho yom. A, cog a, cab, ong, cog ong, coog, ai, cog ai, cai, au, cog au, cau, aw, cog aw, cawv, e, cog e, cev, ng, cog ng, ceev, i, cog i, ci, ia, cog ia, ciab, o, cog o, co, oo, cog oob, coob, u, do u, dub, ua, cog ua, cua, w, cog w, cw. Tau, yog koj nyiam qhuav xyaum ntawm Hmoob no koj kuj mloog kuv nyeem nws ob peb zaug xws li lub suab tsis sib xws yom, tab sis nws lub suab nta yog lub suab ua ntej xwb, lub suab tsim tom qab pauv ces nws kuj nyeem tau tsis sib xws, xws li hais tias lub a no yus kuj nyeem tau hais tias a los yog a, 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 li cas kuj tau, ces koj nyiam lub suab twg koj nyeem lub twg twb tau, nws kuj tsis txhaum li cas. Rov tig saib cov suab nta tag nrho, ntawm no ces kuv tsis nyeem lawm, peb twb nyeem ob peb zaug lawm na. Yog tias koj yuav mloog ces koj rhuv rov mus tom ntej tau lawm. Ua sawv daws tsaug ntau ntau, peb mam rov sib ntsib dua.